Begulai baru ba channel KC Ingka. Okey nyadi lama tu kita meda konten ngabas bubu aja nyadi sekali tu ka bantai ke kita cara-cara ngaga bubu. Nyadi tu lah iya bubu ke dikena kami ditu ngulih ke kulit. Bubu duduk. Bubu duduk. Tu kami ditu bubu duduk. So ku ka nunjuk ke kita lah video cara-cara ngaga bubu. Dah kedia nama kena ngaga nya. Kami enda nemu. Neh, orang ke meda video tu enda nemu. Kena ngaga tu aaa buluh. Buluh kita ditu nama engkalat neh. Buluh engkalat. Aaa ko kami ditu buluh engkalat tu enda enda besai batang buluh tu. Sigi nya ulih belah empat. Haa sigi ulih bagi empat. Nyadi tu ka ka dirawat dulu lah. Rawat dulu semua. Buluh tu. Kena ngelari ni entuyut. Kita meda gambar entuyut nya. Ha nyadi tu entuyut tu kami. Pina nemu lah siti-siti endur lain ga nama iya. Kita ulih komen ba video baruh tu lah keni kita ngangau ke utai tu ba menua kita. Tu ke nama nya entuyut. Urat urat kayu tu keni nama tu tu? Ah puyuk. Ha? Randau puyuk. Randau puyuk. Hmm puyuk mit nya. Ha tu meh. Puyuk nyebut nya. Randau puyuk. Kitai ditu entuyut nama menua bukai hmm. Tu meh kena nya ngelalin bubu nya deh. Tapi ka direndam dulu lah. Ngambi ke nakal agi. Berapa gambar semua tu dek? 10 enggau sengkar. 10 enggau sengkar tengah nya neh. Hmm. Sepiak-sepiak 10. Ah, sepiak-sepiak hmm. semua. 10. Ti kita ka besai agi. Hmm, Mayuh agi ga gambar tapi mesti genap neh. Hmm. Ngambi kita enda pedih nama ngelalin neh. Hmm. Iya ti sama rama sepiak mayuh sepiak. Dia jadi ngelalin nya. Pemanjai iya tepulai ngagai kita ti kita ka tinggi agi. Aaa meri panjai agi ga. Ti kami duai tu ngibun ja tu meda ngaga bubau sambil ngopi-ngopi kami duai tu. Bedau gaga ijap tu ga. Bedau. Bedau bisi nyadi baka nya. Bedau. Bedau iko ga sekali deh. Mesti ke sebelah neh. Ti chun ba buko nya pedih enda matah ke. Ya. Step pertama iya tu nu burit iya. Burit meh iya. Nya lagi baru kitai matah ke. Mih mat ke nya kena buka neh. Belak nya dah panjai. Tinggi panjai. Nya mesti belak neh. Sepiak-sepiak. Enda belak tinggi sepiak agi lagi. Nya bengelalin nya baru lagi neh. Iya dah bediri ke nya. Dua kali pusin ngelalin nya neh. Dua kali pusin magang nya. Dua kali pusin magang. Mesti lebih mimit kelalin baru. Kertas ke mit agi eh neh kelalin eh. Nyu ba ujung ba nutup iya lagi. Udah siap kelalin baru kitai ngaga ijap iya. Iya ke atas enda besambung tu neh. Iya ke atas tu. Dalam pintu. Hmm nyadi ke atas tu tadi enda besambung kelalin deh laban deh mansut ke ikan. Nyadi deh tembu proses ngelalin bubu udah tu legi kitai ngagai ijap iya. Peda video tu sampai habis lah. Baka ni chara ngaga ijap iya. Okay tu proses ngaga ijap iya. Tu meri ku siti nya ke udah tetak nya. Aa tu digaga ke ijap legi. Berapa iti chukup besai? 22 enggau baka bubu deh. Aa enggau baka bubu lah ti ke standard mesai nya 22 iti umbas lah ijap tu. Okey nyadi nulung ke hijab nya kitai buai lah endur bahagian ke nulung ke hijab nya lagi. Lah hijab lah kitai. Tu ijap meh tu. Tu jalai ikan tama. Berit berit mit ngambi ke ikan ulih pansut. Berit tajam meh. Kelalin dia aja neh. Nu udah nya lagi tembu mih lagi. Haa dah siap. Nya gaya bubur dah siap.